Didto ha amon ha Samar, Leyte, may-ada sayaw nga gisisikati. An nagsasayaw hini bida nga pirmi, labi na kon nakisi-kisi. An hermana an nangunguna, gindadara ha butnga ni Kapitana, nanhipausa an mga bisita han kadamo han ira gala. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis, gapusa na. An kikis mabutha, an gala tiruka, upay-upay an pamustura. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis, gapusa na. An kwitis mabutha, an gala tiruka, upay-upay an pamustura. May-ada man liwat sayaw nga lubi-lubi, aminudo ug salampati, mga sarayawon ha Samar, Leyte, an kuratsa bida nga pirmi. An hermana an nangunguna, gindadara ha butnga ni Kapitana, nanhipausa an mga bisita han kadamo han ira gala. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis, gapusa na. An kwitis mabutha, an gala tiruka, upay-upay an pamustura. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis, gapusa na. An kwitis mabutha, an gala tiruka. Didto ha amon ha Samar, Leyte, may-ada sayaw nga gisisikati. An nagsasayaw hini bida nga pirmi, labi na kon nakisi-kisi. An hermana an nangunguna, gindadara ha butnga ni Kapitana, nanhipausa an mga bisita han kadamo han ira gala. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis, gapusa na. An kwitis mabutha, an gala tiruka, upay-upay an pamustura. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis, gapusa na. An kwitis mabutha, an gala tiruka, upay-upay an pamustura. May-ada man liwat sayaw nga lubi-lubi, aminudo ug salampati, mga sarayawon ha Samar, Leyte, an kuratsa bida nga pirmi. An hermana an nangunguna, gindadara ha butnga ni Kapitana, nanhipausa an mga bisita han kadamo han ira gala. Adto na, adto na, Nagkatusa na an kwitis mabutha, an dala tiroka, upay-upaya an pamustura. Adto na, adto na, hala daw kita. Napurok, napurok, an palis gapusa na, an kwitis mabutha, an dala tiroka. An mga Guiuananon, matinambuligon, maupay ngan buotan, respetado ngan kamakisasangkayon. Misti in tagusyado, kay hin kamaduruto, mapaubsanon salit bisan diin kumadto kilalado. An iginpaparayaw iton bungto han Guiuan, pirmi la marisyo na dugang pag-asenso, bungto nga mahimyang. In kamakaruruyag, kamahusay pagkit-an, labi na an matahom ngan maupay nga airport kay gin-abrihan. Aadi an mga barangay, sulod hit poblasyon han Guiuan, jetty, Kansas ngan Cabitun-an, tulay ngan pati iton sawang, Dubarog, Butak ngan Laktason, hospital, village sa housing iton, Hollywood, Campuyong, Salog, Bungtod, Bucao, Alingarog. Dalaragan ngan Cagdarao, Lupok pati an Santo Niño, Harit, Suel, Banahaw ngan Jagna, Bacwag pati ngan Jatimala, Mayana, Surok, Gahoy, Cogon, ha Sur Pasipiko at kadtuon, Sapao, Taytay, Barbocan, Tahay, pati an Tagpuro. Ngulos, Baras, Pagnamitan, isla han Calicoan, gintatagusyahan, kadam-an asya an ira naruruyagan. Labi na iton Panaaran, dapit nga karadtuan, haros bug-os nga kalibutan nadayo ngadto ha Sulangan. Tabok kita ngadto ha Suluan, ngan diretso ha Homonhon Island. Ini an una nga dinuongan ni Ferdinand Magellan. May wawalo nga kabaranggayan, Casuguran, Culasi, Cagusuan, Canaoayon, Habac, Pagbabangnan, Bitaugan, Inapulangan. May-ada uupat nga barangay ha isla hiton Manicani, Buenavista ngan han Banaag, ha Moraon upod an San Jose, lima nga barangay ha Tubabao, San Antonio, Trinidad, Camparang, pati an San Pedro ngan San Juan, ngan Victory Island. Kon kamo mapasyada ngadto dapit ha Guiuan, diri makaharadlok, diri kabarak-an kay may kamurayawan. Maghusay ngan buotan iton kababayin-an, an mga Guiuananon mag-upay ngan imo katatapuran. An Guiuan progresibo, bungto nga respetado, salit gindadayo damo it nakadto kay bungto nga malimpyo. Seafood sugad kaisdaan, hit amon kadagatan, magrasa pastilan kon makatabi ka di ka magmamaan. Sugad hiton kinis ngan banagan, ngan hin sinugba nga surahan, mamsa, hamul-od ngan sulisugi, ngan dagko nga marabaraan, may budigon nga linubihan, ngan hin tinuon nga palawan, padisan hin kinilaw pastilan, ayon han kadam-an. Kamunta ha puno tilangga nga, lapu-lapu, hangit ngan kugita, balo, buraw, lusod, maya-maya, mulmol, kalapion, mamad-as pa, tarukitok, dapak, sirik, turingan, nuos, masag, lapas, pinurutan, damo pa it at matitilawan ha bungto han Guiuan. Ini nga mga kabaranggayan nga akon ginpinanngaranan, pipira la ini han kadaan nga sakop han Guiuan. 60 ka barangay ngatanan an ginsasakupan han Guiuan, pati na an este ngan norte ngan mga kaislahan. An mga Guiuananon, matinambuligon, maupay ngan buotan, respetado ngan kamakisasangkayon. Bisti in tagusyado, kay hin kamaduruto, mapaubsanon salit bisan diin kumadto kilalado. An iginpaparayaw iton bungto han Guiuan, pirmi la marisyo, nadugang pag-asenso, bungto nga mahimyang. In kamakaruruya, kamahusay pagkit-an, labi na an matahom ngan maupay nga airport kay gin-abrihan. Aadi an mga barangay, sulod hit poblasyon han Guiuan, GT Kansas ngan Cabitun-an, Tulay ngan pati iton Sawang, Dubarog, Butak ngan Lactason, Hospital Village sa housing iton, Hollywood, Campuyong, Salog, Bungtod, Bucao, Alingaro. Dalaragan ngan Cagdarao, Lupok pati an Santo Niño, Haritsuel, Banahaw ngan Jagna, Bacwag pati ngat ha Timala, Mayana, Surok, Gahoy, Cogon, ha Sur Pasipiko at kadtuon, Sapao, Taytay, Barco, Cantahay, pati an Tagpuro. Ngulos, Baras, Pagnamitan, isla han Calicoan, gintatagusyahan, kadam-an asya an ira naruruyagan. Labi na iton Panaaran, dapit nga karadtuan, haros bug-os nga kalibutan nadayo ngadto ha Sulangan. Tabok kita ngat ha Suluan, ngan diretso ha Homonhon Island. Ini an una nga dinuungan ni Ferdinand Magellan. May wawalo nga kabaranggayan, Casuguran, Culasi, Cagusuan, Canaoayon, Habak, Pagbabangnan, Bitaugan, Inapulangan. May-ada uupat nga barangay ha isla hiton Manicani, Buenavista ngan han Banaag, ha Moraon upod an San Jose, lima nga barangay ha Tubabao, San Antonio, Trinidad, Camparang, pati an San Pedro ngan San Juan, ngan Victory Island. Kon kamo mapasyada ngadto dapit ha Guiuan, diri makaharadlok, diri kabarak-an kay may kamurayawan. Maghusay ngan buotan iton kababayin-an, an mga Guiuananon mag-upay ngan imo katatapuran. An Guiuan progresibo, bungto nga respetado, salit gindadayo damo it nakadto kay bungto nga malimpyo. Sipud sugad kay isdaan, Hit amon kadagatan, magrasa pastilan kon makatabi ka, di ka magmamaan. Sugad hiton kinis ngan banagan, ngan hin sinugba nga surahan, mangsa hamul-ot ngan sulisugi, ngan dagko nga marabaraan, may buligon nga linubihan, ngan hin tinuon nga palawan, padisan hin kinilaw pastilan, ayon han kadam-an. Kamuntaha puno tilangga nga, lapu-lapu hangit ngan kugita, balo buraw lusod maya-maya, mulmol kalapion mamat-as pa, tarukitok dapak sirik turingan, nuos masaglapas pinurutan, damok pait at matitilawan, ha bungto han Guiuan. Ini nga mga kabaranggayan, nga akon ginpinangaranan, pipira la ini han kadaan, nga sakop han Guiuan. 60 ka barangay ngatanan, an ginsasakupan han Guiuan, pati na an este ngan norte, ngan mga kaislahan. An mga Guiuananon, matinambuligon, maupay ngan buotan, respetado ngan kamakisasangkayon. Bisti in tagusyado, kay hin kamaduruto, mapaubsanon salit bisan diin kumadto kilalado. An iginpaparayaw iton bungto han Guiuan, pirmi la marisyo na dugang pag-asenso bungto nga mahimyang. In kamakaruruya, kamahusay pagkit-an, labi na an matahom ngan maupay nga airport kay gin-abrihan. Aadi an mga barangay, sulod hit poblasyon han Guiuan, jetty, Kansas ngan Cabitun-an, Tulay ngan pati iton Sawang, Dubarog, Butak ngan Laktason, Hospital Village sa housing iton, Hollywood, Campuyong, Salog, Bungtod, Bucao, Alingaro. Dalaragan ngan Cagdarao, Lupok pati an Santo Niño, Haritsuel, Banahaw ngan Jagna, Bacwag pati ngat ha Timala, Mayana, Surok, Gahoy, Cogon, ha Sur Pasipiko at kadtuon, Sapao, Taytay, Barco, Cancahay, pati an Tagpuro. Ngulos, Baras, Pagnamitan, isla han Calicoan, gintatagusyahan kadam-an asya an ira naruruyagan. Labi na iton Panaaran, dapit nga karadtuan, haros bug-os nga kalibutan nadayo ngadto ha Sulangan. Tabok kita ngat ha Suluan, ngan diretso ha Homonhon Island. Ini an una nga dinuungan ni Ferdinand Magellan. May wawalo nga kabaranggayan, Casuguran, Culasi, Cagusuan, Canawayon, Habak, Pagbabangnan, Bitaugan, Inapulangan. May-ada uupat nga barangay ha isla hiton Manicani, Buenavista ngan han Banaag, ha Moraon upod an San Jose, lima nga barangay ha Tubabao, San Antonio, Trinidad, Camparang, pati an San Pedro ngan San Juan, ngan Victory Island. Kon kamo mapasyada ngadto dapit ha Guiuan, Diri makaharadlok, diri kabarakan, kay may kamurayawan. Maghusay ngan buotan, iton ta babayin-an. An mga Guiuananon, mag-upay ngan imo katatapuran. An Guiuan progresibo, bungto nga respetado. Salit gindadayo, damo it nakadto kay bungto nga malimpyo. Sipud sugad kaisdaan, hit amon kadagatan. Magrasa pastilan kon makatabi ka, di ka magmamaan. Sugad hiton kinis ngan banagan, ngan hin sinugba nga surahan, mangsa, hamul-ot ngan sulisugi, ngan dagko nga marabaraan, may buligon nga linubihan, ngan hin tinuon nga palawan, padisan hin kinilaw pastilan, ayon han kadam-an. Kamuntaha, Puno, Tilangga nga, Lapu-Lapu, Hangit ngan Kugita, Balo, Buraw, Lusod, Maya-maya, Mulmol, Kalapion, Mamat-as pa, Tarukitok, Dapak, Sirik, Turingan, Nuos, Masagla, Pas, Pinurutan, damo pa it at matitilawan, ha bungto han Guiuan. Ini nga mga kabaranggayan nga akon ginpinangaranan, pipira la ini han kadaan nga sakop han Guiuan. 60 ka barangay ngatanan an ginsasakupan han Guiuan, pati na an este ngan norte ngan mga kaislahan.